Awe, Parlamento unanimamente a sostene e presupuesto pa 2024 di Raad van Advies. Raad van Advies ta e Conseho Halto di Estado cu ta duna consehonan na gobierno, na Parlamento, riba tur e leynan cu gobierno ke pasa. Ya caba 1 di januari di 2023 nos a cuminsa oficialmente cu e proceso di independisacion di Raad van Advies. Esaki ta un di e metanan cu mi a propone mi mes den mi gobierno desde 2017. Mi a institui un comision, Commissie Versterking Democratisch Bestel, un comision pa fortifica nos fundeshi democratico y pa mira con nos por independisa e colegionan halto di Estado pa evita cu si un gobierno no kier coopera cu nan, e e colegionan aki ta worde stroba di traha. E tempo einana nos a drenta den gobierno, e un ehempel ta Algemene Rekenkamer, e gobierno prome cu nos no tabata kier a nombra miembro den Algemene Rekenkamer, tabatin un miembro so. Ora tin un miembro so, no por saca niun rapport. Una bes nos a drenta, nos a nombra tur e miembronan y nan a cuminsa saca un rapport tras di otro y e ora numa nos a bin haya sa, por ehempel, e rapport di Bo Aruba, 1.6 miljard florin a wordo gasta sin cu el a wordo administra debidamente. Claro, si un gobierno no kier pa e cosnan aki sali na cla durante di su gobernacion of prome cu eleccion, e ta zorg pa no tin miembro nombra, anto e rapport no ta sali. Y nos a compromete nos mes cu pueblo di Aruba cu nos ta percura pa tin bon gobernacion y den bon gobernacion tin bon checks and balances, bon control. Pa esey, Algemene Rekenkamer mester independisa, Parlamento mester independisa, Raad van Advies mester independisa. Esey ta e tarea di e comision y nos a cuminsa cu Raad van Advies y nan a keda cla full aña pasa, tabata e prome aña di nan independisacion. Y awe den Parlamento mi a duna un update con esey ta bayendo. Por ehempel, e nombracion di miembronan den Raad van Advies no ta algo cu gobierno por influencia. E ta un proposicion cu ta bin di Raad mes. Solamente si gobierno tin motibonan hopi, hopi pisa y valido y por pone esaki por escrito, e ora bo por desvia di e proposicion. Esey ta e cambio cu tin awo. Y pa loke ta e presidente di Raad van Advies, gobierno no tin ningun forma ni posibilidad pa desvia di e proposicion di Raad van Advies, ke mester ta algo independiente di nan. Pa loke ta e, por ehempel, e secretaris di Raad, tampoco ta gobierno ta nombr'é mas, ta e voorzitter di e Raad ta esun ku ta nombr'é. Y asina tin diferente proceduranan tambe pa loke ta trata e personal, e formatie, cuanto hendenan tin mester, con bo ta paga e hendenan, tur esey ta bay awor aki na un forma independiente y no mas dor di gobierno. Asina bo ta garantisa cu Raad van Advies por funciona como un un instituto. E por sigui funshoná komo un instituto independiente ku semper ta e kla pa duna e konsehonan sin tin influensia di gobièrnu òf di polítika den dje. Esei ta un kompromiso, mi ta asina kontento ku nos a logra i awe Parlamento a aprobá e presupuesto pa 2024 tambe pa nan, pa nan por kontinuá ku esaki. I nos ta spera ku pronto nos por bisa tambe ku Algemene Rekenkamer i ku Parlamento tambe ta wòrdu independisá i asina nan ta sigui. Nan ta haña fondo di gobièrnu, pero gobièrnu e ora no ta esun ku ta disidí ken ta traha na unda, ken ta bira miembro di di kua kua raad etc. I asina bo ta garantisa un obhetividat ku bo mester den tur e konsehonan aki.